Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial seputar TikTok, yaitu cara merubah video kita pakai efek sang sastrawan. Terlebih dahulu kalian bisa update untuk aplikasi TikToknya biar nanti untuk efek suara sang sastrawannya bisa muncul. Langsung aja kita menuju tutorialnya. Kalian buka aplikasi TikTok kalian. Setelah itu klik icon plus yang ada di bawah sebelah tengah itu, icon plus. Nah, di sini kalian bisa buat video terlebih dahulu dengan suaranya, atau kalian bisa masukkan video dari galeri HP kalian. Kita coba pakai video di galeri. Nah, ini kita contohkan untuk videonya seperti ini. Nah, ini lagu India. Ini ada suaranya. Jadi di sini kita akan merubah suaranya. Kita rubah suaranya yaitu dengan cara kita coba lagi. Itu ada ikon. Nah, ini pilih yang bergambar mic itu. Nah, di sini kalian bisa pilih untuk efek suaranya, itu banyak sekali. Nah, ini yang pakai kacamata itu adalah efek sang sastrawan. Efek sang sastrawan. Kita tunggu. Nah, seperti itu untuk hasil suara efeknya. Setelah itu kalian bisa klik simpan untuk menyimpannya. Jadi caranya seperti itu.